Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, cov nplog nyiam yug qaib li peb na, yug tswv yug txhuv. Hnub no kuv rov qab tuaj muab update rau qhov tias ua rau hauv av xwb ces cov nas no tho qhov los ces tam sim no ntuj no loj ces dej nyab tawm cov qhov no tawm saud los lawm, ces nyab hauv no ntub tag ces qias neeg kawg nkaus na. Ces tam sim no kuv thiaj rov qab tuaj muab ua dua. Kuv yuav muab ntsia cov no, kuv mus thauj cov ntoo na. Cov no kuv mus yuav tod yog ib tug 5 dollar, cov no cov uas lawv tso tso kev lawv train lawm. Tab sis mas uas thaum Meskas no nws ua hauj lwm contract rau lawv cov thauj cov khoom ntoo tej ntawd no yom, ces thaum tau coj los muag ces kuv coj mus yuav ib tug 5 dollar, poob 100 dollar ze cov no. Cov uas ntoo no ces tam sim no kuv coj los tso no kuv yuav muab ua lub ua lawj lawm na, ces kuv thauj cov no coj los teeb li no ces kuv yuav ua lub lawj rau ces kuv ua pua uas plywood rau lawm xwb. Ces mam tso nyab ces kom thiaj tsis qias neeg rau qhov dej ntub hauv ces qias neeg dhau lawm, ces thiaj tsis ntxhiab dhau lawm ces kuv hnub no kuv rov qab tuaj muab update li no rau nej sawv daws saib. Nyob qaum teb no, qhia rau sawv daws tias nyob qaum teb na peb ua cooj thov kom txhob ua li kuv ua li no lawm, rau qhov tias ua no koj tsau av ces thaum beginning mas yeej zoo thiab mas yeej ok thiab los yeej tsis muaj cas, tab sis mas later on no tom qab no ces cov nas no nws tho qhov los mus kuv log cov kas xis tuab kawg 1 feet kheej, 1 feet thiab 1 kheej nkaus na. Rau hauv cov av tawm av los cov nas yeej muaj peev xwm tho tau cov av ntawd tawm puag hauv ces tawm hauv no ces los thaum los ces ntuj nag loj ces dej xau cov qhov nas raws cov qhov nas no ces tawm rau hauv no ces ntub qias neeg tas, tsis ntxhiab tas. Es yog tias peb cov kwv tij Hmoob nyob xeev Minnesota nyob qaum teb no peb ua lawj ua tsev qaib no ces ua lawj xwb na, thiaj tsis muaj teeb meem rau yus, yog tsis ua lawj ces muaj teeb meem rau yus na kwv tij na. Kuv yog tus ntsib teeb meem no kuv qhia rau nej sawv daws li ntawd. Ua lawj, ua no ces yuav pua txiag ntoo rau lawm na. Tam sim no ua lawj zoo rau peb thiaj li yog thiaj tsis ntsib teeb meem kom thiaj tsis laj ua peb lwm. Tam sim no kuv tab tom ua tau li no ces tshuav me ntsis sab pem no kuv tseem yuav muab tuaj kho rau thiab, ces yuav phais ua caj tuaj pua rau thiab kom ua qaib thiaj tsis qias neeg thiab. Ntuj los nag thiab hnub snow yaj los cov nas no tseem tho qhov rau hauv los dej nyab los tsuag nyab rau hauv xwb ces ua lub lawj ces siab rau saud ces koj cov qaib xab ab dua na. Es kuv thiaj li muab tuaj kho no thiab kuv muab update no rau sawv daws saib thiab. Kom peb cov kwv tij Hmoob peb nyiam yug qaib nyob rau sab qaum teb no, ua no ces ua lawj es txhob ua ob peb zaug ua li kuv ua no, ua ib zaug ua xwb es kom ua lawj zoo, nim no ua qaib thiaj xab ab me ntsis thiab tsis tas los no qaib thiaj loj hlob zoo na thiab qaib thiaj tsis noj av. Thiab tsis tas no tsis yog yus ua tsis zoo, yeej ua zoo tiam sis no tho qhov ua luj li ces cov dej txheem hauv cov qhov av tuaj, ces nyab rau koj lub cooj ces dej qaib raub thiab ces qias neeg tuaj ces tsis ntxhiab. No ces no thiaj li muab ua, yuav ua lawj li no rau na. Qhia rau cov kwv tij nyiam yug qaib sib ncaws ua si thiab peb cov nyob qaum teb na, rau qhov tias peb nyob hav snow xwb, ces nim no tus qaib yeej txom nyem na kwv tij Hmoob na. Cov me nyuam qaib ntuj no los tuaj lawm ho, me nyuam qaib cawm zaws xwb na, xws lub kwj tes, cov me nyuam qaib cawm zaws xwb na. Ces tej ib nrab no coj mus tua noj, ces tseg tus puav xwb. Kuv tus me nyuam ntsuag laug Xas Npas na, zoo nkauj kawg nkaus. Tiaj tiaj loj na kwv tij, tiam sis mas kuv tsis cais xwb, ab no loj kawg nkaus na. Nws tseem tshuav ob tug kwv nyob nram tsev me me aiv. Nws los Xas Npas, nws txiv tsis Xas Npas, tsob noob qaib no qaib npam txos thiaj li tawm cov Xas Npas no. Kuv ob tug laus uas Parker, ob tug tub los yeej loj kawg nkaus thiab. Parker ob tug tub los yeej loj thiab tiam sis mas kuv tsis muaj chaw cais thiab kuv tsis cais, kuv cia nyob coob no rau koj muab cais ces sib ncaws. Ces tam sim no kuv tab tom ua tshab no los kuv muab cov me nyuam ntsuag laug no cais, kuv ua tau yim hoob rau sab pem no. Ces kuv muab cais cov me nyuam ntsuag laug rau seb tus twg ntaus puas laib, yog tias ntaus tsis laib los tsis ua cas, nws muaj nws chaw cia, ntaus laib los ho cia tu saib ua si. Kuv tsis yog ib tug neeg tu qaib coj ntaus nyiaj na, kuv tu coj saib ua si xwb. Tus twg ntaus zoo tus muaj nqis los kuv kuj ho muag. Nim no qaib yog kuv ib qho hobby rau kuv na. Ces li no kuv thiaj li tu coob li no. tus no thiab peb tug no na, loj heev lawm. Tus no los loj, tiag tiag laus lawm, tiag tiag me nyuam laus lawm, tus no los tiag tiag me nyuam laus lawm, tus ob tug no los tiav thiab. Ces tus tom no, tus los los no los tiav tiav laus thiab na. Ces cov yeej tiav ntsuag me nyuam ntsuag laus lawm, 6 hli 7 hli no, thaj tsam 6 hli kiag. Ces yeej loj loj tas no hab tab sis mas kuv tsis cais ces no uas tsis tau sib ncaws ces lawv tseem nyob coob coob ua ke no. Kuv los muab update no rau hnub no tuaj kho cov tub nqaib no lub, ub, cov kib lwj luaj thiab. Tuaj kho rau nej, kho rau cov qaib nyob ces kuv tuaj muab update no rau nej sawv daws saib no uas muaj dab tsi los ua tau thaum twg kuv ua tiav lawm no los mam ho rov qab muab update rau nej sawv daws saib no kwv tij Hmoob. Kuv yeej tso ua ke qaib qus thiab qaib qus qaib dib pawg lug coob coob kawg li. Hmoob ua qaib ej na, tus no tus lau qaib ej nyob lub cooj na, ok. Tus no kuv tus lau qaib ej nyob lub cooj na. Thaum kwv tij Hmoob hais tias qaib vam txos, ntaus pob ntseg xwb ntaus puas laib na. Tus no lau qaib vam txos ntag. Lau qaib vam txos laus no, koj xav pom. Lau qaib vam txos laus no na. Kuv tso dag xwb na, txhob xav cas. Peb yog qaib ntaus tham das xwb, qaib ntaus tsis haib os, tab sis mas ntaus tham das xwb. Tus no yog kuv tus lau qaib xa npas na. Qe nag dhau ces kuv muab daim txiag phais lem coj pua tso rau saud. No yog niag me nyuam uas Kheev niag tub yom. Nws txiv ntaus haib tas mas nws khlawj xwb xub dhau yom. No lau qaib thaib ua xaum tus tub. Ces loj thiab ntaus puas laib. Coj nej saib no xwb kwv tij Hmoob, mam sib ntsib dua lwm zaus. Bye.